ХӀара динна семья ю-кх. Семья юй ши шайга? ЦӀийнда а ву, хӀусамнана а ю, шиъ бер ду. ЦӀе муха ю хьан? Аминат ю. Хьо новкъа хета, ца хета ас димаьхкаш, новкъа хета. Новкъа хета дац. Дела реза хуьлда хьуна. Со хьуна иштта шу санна ара а ваьлла, машенахь хилар хилла тӀехь. Разница йоцуш, аша санна къахьоьгуш, Дела реза хуьлда шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, шен кийрахь дог долуш хуьлу-кх адам. Нагахь санна и дог цунна кийрахь делахь, шен семья, шен хӀусамнана, шен доьзалхо, иштта хӀара нехаш лахьош лелаш. Цо представить дича, суна хетарехь, цӀерлиг цӀе оцу новкъа нехах кхуссур ма яцара оцу адамо. И хьо Нохчийчуьра совсем категорически и корехула хӀума аракхоссар, нех аракхоссар долуш долу хӀума, и совсем вайга цхьаьний вайна лиъча дӀадаккхалур дарий, вайна дӀадаьккхина дарий, и аракхуьйсуш берш бац цара, жиммал дӀа оьздалла. Церан коьрте еача, уьш цхьа жимма оьзда хилча, цара дӀадаьккхича, совсем дӀадер дара иза.